Адыгэ Республикэм имэфэкӏ мафэ тызэкӏохэм ащыгъум культурэм министрым икъутамэхэми музейхэми адыгэ ӏэшӏагъэ зышӏыхэрэ бзылъфыгъэ сэнаущыгъэ ин зиӏэ купхэми таӏукӏагъ. Мыкӏэ тикӏыгъэ бзылъфыгъэхэр тэ тшӏыгъэ лэжьыгъэхэр ай ашӏыхэрэр отэрэку къитлъхьи тишӏыкӏэхэр зэфэдэ тарэу зэрэтшӏырэр ахэм тадегущыӏагъ ыкӏи нахь дгъэкӏотэн лъэпкъым иӏэшӏагъэхэу нахь ипэ идгъэшъэу къэдгъэнэн папкӏэ лэжьыгъэ тшӏынхэми тадегущыӏэгъагъти, ащыгъум мыгъэ Тхьам ӏомэ итхъухьэгъэ ӏофхэми ащыщ зытфэгъэтэрэзмэ, ай къикӏыщт купхэри тхьакӏэнхэу, мы къэгъэлъэгъонхэр щашӏынэу хасэхэм тщэшъухэмэ къэгъэлъэгъон инхэр тшӏынэу тяпэ итлъхьагъ ыкӏи ежьхэми Адыгэ Республикэм имэфэкӏ иным музеим нахь игъэкӏотыгъэу инэу зы къэгъэлъэгъон программ горэ яшӏынэ ягъэхьазырынэ къэӏуагъэсы ахэми тэри кӏоным зыфэтэгъэхьазыры, ежьхэми программхэр ягъэтэрэзымэ макъэ къытэӏун ай тежьэ. Мы ӏофым адыгэ ӏэшӏагъэ, уагъэ, шагъэ, дышъэидагъэ, дэнлъэкӏ зыфатӏохэрэр тятэжъ пашэхэм къакӏэныгъэ шӏэн кӏэн лъапӏэхэми ащыщ. Мы этнографием хэхьэрэм адыгэ щыгъыным, щыӏакӏэм, адыгэ унагъом илъыгъэ ӏэмэ-псымэхэр зэрахьащтыгъэхэр зы лъэпкъыр адыгэ лъэпкъым къахэзгъэщырэ пкъыгъохэми ащыщ. Мы этнографиер джы нахь лъэпкъ, тэ фэдэ лъэпкъ цӏыкӏухэм фэдэ яӏагъэ ӏофхэр отэрэу къиплъхьанэ нахь дунаими нахь яшӏогъэшӏэгъон хъугъэ джырэкӏи. Кӏо бзэми, хабзэми ӏэкӏэкӏхэри щыӏэх, дгъэкӏодхэри щыӏэх. Шъхьэм фэдэ нахь гъэлъэгъонэу цӏыфым япашъхьэ иплъхьанэ тиӏэ сэнаущыгъэхэри культурэм къыхэкӏыгъэу адыгэм къыдэгъогурыкӏуагъэ итарихъ хэлъыгъэ ӏофхэри отэрэу къитлъхьан нахь зедгъэушъомбгъун. Мы ӏэшӏагъэхэм яцӏэхэр адыгэх, адыгэхэм яшӏыщтыгъэхэр арысэ мыхэр адыгэхэм ицӏэкӏэ патент горэхэм зыгорэхэм якӏэтхагъэхэр тыухъумэным тыфэгущыпсэ ыкӏи Къэбэрдей-Балъкъэрми Адыгеими гушӏуагъо сыджы лэжьыгъэ дахэ дэхэ дэдэхэри щекӏокӏых. Музей инхэри щыӏэх, ай ижьэу ялъэгъугъэхэри бэ, ӏоф зышӏэ зэзгъашӏэхэри бэ. Тэри мыкӏэ хэхэсым тӏакӏэкӏэ петэу икӏэрыкӏэу къедгъэзэжьыгъэу мы ӏофхэм хасэхэм ныбжьыкӏэхэм ядгъэшӏэн, нахь цӏыфбэм ядгъэшӏэн, тызлъэс лъэпкъхэм ядгъэшӏэн ӏофхэм зыщытымыгъэгъупшэу тиадыгэ культурэм иӏэмэ-псымэхэр зэтхьан джахэми ауж титых джы КАФФЕД-ми ипэми щегъэжьагъэу фэдэ купи хэт ӏоф зышӏэхэрэр нахь зэпышӏагъэ зышӏыгъэ джыри Тхьам ӏомэ хэкум ис адыгэхэри ӏэшӏагъэ зышӏэрэ бзылъфыгъэхэри зэпышӏагъэ нахь дгъэкӏотэным папкӏэ тылэжьэщт. Ари тяпэ илъ ӏофхэми ащыщ. Suriye'de yaşanan son olaylardan itibaren an be an takip ediyoruz. Oradaki Сурие къыщыхъу иужьрей къэхъукъащӏэхэм теухуауэ telefonla абы görüşüyoruz. хасэхэм щыӏэми дызопсалъэ, дызэрощӏэ. А проблемэхэр зэфӏэтхын щхьэкӏэ си къуэш Омарик Мари дызэгъусэу Шам дыкӏуэнущ. Тырку диаспорэр дахэм сытым деи дабгъэдэтынущ, дыщӏыгъунущ. Сыт и лъэныкъуэкӏи тхузэфӏэкӏыр ди къуэшхэм папщӏэ тщӏэнущ. Пщэдей ди насып къихьын Тхьэм жиӏэм Шам дыкӏуэнущ. Тщӏапхъэхэр псори тщӏэн хуейуэ щытщ. İhtiyaçları nelerdir tespit edip elimizden gelen her şeyi Suriye'de yaşayan kardeşlerimiz için yapacağız. Аращи, пщэдей Тхьэм жиӏэм Щам хасэм дыщыӏэнущ. Öğle saatlerinde Şam'da olmayı Сурием щыӏэ проблемэр езы щӏыпӏэр дыкӏуа щӏыпӏэ дыдэм щытлъагъуну дыхуейщ. Yapmamız gereken bir yolculuk. Цӏыхухэр тӏэкӏу къулыкъущӏапӏэхэм зэрыщылажьэм щхьэкӏэ тӏэкӏуи проблемщ. Аращ абдей занщӏэу зэпсалъэу зэрызэфӏэтхыну Çatı örgütü иужь дитынущ. Bunu gerektiriyor diye düşündük. Проблемэхэр Kısmetse зэрызэфӏэтхыну делэжьыну аращ. Şam'da, Şam Derneği'nde olacağız. Biz sorunları Итӏанэ ар зыхуей зыхуэныкъуэхэр къэтпщытэнурэ сыт дапхуэдэу тхуэщӏэну, сыт тщӏэнуми дэри мыткӏэ дызэчэнджэщу зэхуэс тщӏыурэ ахэр зыхуей зыхуэныкъуэхэр псори Тхьэм жиӏэм зэфӏэтхынущ. Хэкум ягъэзэжыну хуей къахэкӏыу щытым, ари хэкум зэрагъэзэжынум иужь дитынущ. Щӏапхъэ сыт щыӏэу щытми тщӏэнущ. Orada yüzle görüşüp Ари тхузэфӏэкӏым дэри ӏейуэ ди гуапэ хъуну аращ. Affet olarak yapacağız. Мыбдеж зи гугъу тщӏа хэкум щыӏэ ди проектхэм теухуауэ Onları da gidermek açısından bir nebze bir destek. зыгъэзэжын хуейхэм, и хэкум зыгъэзэжыну хуейхэм дадэӏэпыкъун. Дунаим тадыкӏэ щыпсэуэ къытэблыгъэ адыгэхэми мо яшыпхъэу сигу хэлъ тӏэкӏухэри къасӏо сикӏас. Тэдэ тэдрэ къэралыгъуэм тахэсми, тэдэ тыщыпсэуми, сыд ӏоф тшӏэми, зэкӏэми адыгэ пстэум япэ идгъэшын фае тиадыгагъэрэ тиадыгэм амалэ игъотыщтымрэ ишӏушӏэрарэ япэ тызэгущыпсын фае мыры. Сыдми дунаим тет щыӏэ ӏофхэм зэкӏэми япэ идгъэшын фае мырыкӏэ сэлъытэ. Мыр типэ илъхьэ тиӏо тилъэпкъ ӏофхэм мыр тщегущыпсэ тызтелэжьахькӏэ. Тилъэпкъ нахь амал игъотынкӏэ, тиӏофхэр нахь тэрэзэкӏонкӏэ сэгугъэ икӏи лъэпкъ къэдгъэнэн папкӏэ, тибзэм, тихабзэм тыухъумэн папкӏэ, тихэку къэралыгъохэмрэ хэхэс адыгэхэмрэ ӏоф зэфэш тихасэхэмрэ ӏоф зэфэшхьафэ едгъэкӏокӏын фае. Икӏи бзэми хабзэми ипэм къызэрэсӏагъэу зыщиушъомбгъощтыр къызщыхъугъэ чӏыпӏэр арзэ хэку къэралыгъохэмрэ хэхэсымрэ зэпышӏагъэ тылэжьэныр ай къыдэкӏы тарихъхэр, тхыдэхэр, тхылъхэр еджэныр, ахэр зэгъэшӏэныр тикъэлэнэ типщэ илъын фай, ахэми тадегущыпсэн фай. Икӏи непэрэ дунэе щыӏакӏэм къытфихьыгъэ къиныгъохэми таприкъун папкӏэ нэмыкӏ хэкӏыпӏэхэми тагущыпсын фай. Непэрэ дунаим къиныгъо къытфихьыгъэми амалэу шӏушӏэхэри къытфихьыгъэх технологием мары телевизион, телефоным сыткӏэ тызэӏокӏэ, телевизион фэдэ интернетыр, телефоныр, сабый джэгуалъэхэр сэ сшӏэрэ фэдэ шӏушӏагъэхэри технологием къытфихьыгъэ шӏушӏагъэхэри дгъэфэбэ федэу дгъэсэбэпэу тибзэмрэ тихабзэмрэ тикӏаблэм тиныбжьыкӏэ къакӏохэм ятхьакӏумэ идгъэлъынэу амал горэхэми тегущыпсэу мыхэм папкӏи тызэдэлэжьэн фай. Типэ илъэу лъэпкъ тшӏэн ӏофыр бэшъхьэ мы ӏоф бэ ӏофри зыгъэтэрэзын цӏыфи нэбгыри ныбжьыкӏи тиӏ Тхьэм ыӏомэ тигу хэлъым къэтыгущыпсырэм къэтыгущыпсырэм зэкӏэми тлъыӏасынэу Тхьэм сфэлъаӏо икӏи дунае щытыфэкӏэ тиадыгэ лъэпкъыр орэпсэу сэӏо. Щыгъуэ дызэхуэсми, моуэ тхауэ дотх, аткӏэ-мыткӏэи щыжыдоӏэ, дызэкъуэтмэ дылъэщ щыдори. Абы теухуауэ упщӏэр мырас дылъэщ. Иджыпсту адыгэр лъэщ. Абы дегупсысын хуейс, мыбы и ӏэмалыр узэкъуэтынрауэ щытым, умылъэщу щытым узэкъуэтын хуейс. Мыбы къикӏыр мырас, ауэ Цӏыху цӏыкӏур псори зы гупсысэм тету щытӏэм, иджыпсту зы унагъуэм зэкъуэшитӏыр зыгурымыӏуэи махур, адэмрэ бынымрэ зыгурымыӏуэи маху, анэмрэ бынымрэ зыгурымыӏуэи маху, унагъуэр якъутэжыр, зыпокӏыжыр, мор мыр махур, ауэ абы къикӏыр мырас адыгэм и нэхъыбэм зы гъуэгу зэгъусэу яубыдын хуейс. Хэшауэ и гъуэгум тетын зыгуэрхэри хъунущ, ауэ мы Иорданым, Тыркум, Хэкум, модрейм, мыдрейм. Мыбы и нэхъыбэм зы акъыл зыхалъхьэу, зы гъуэгу дахэ хахыу, зэгъусэу мылажьэм дымылъэщу дыкъэнэнущ. Умылъэщу, умащӏэу, лъэпкъ мащӏэу, уздэмылажьэу, умылъэщу, бзэри, хабзэри пхъумэфынукъым. Уи адыгагъэри пхъумэфынукъым. Уздэмылажьэу мы ӏуэху къиныр дэпхыфынукъым. Иджыпсту Хэкум республик цӏыкӏухэр диӏэхэс. Я цӏыхубэм уеплъым мащӏэс. Мис миллион бжыгъэкӏэ Тырку къэралым и популяционым уеплъым, дэ ӏейуэ лъэпкъ мащӏэ дыхэс. Иорданиери апхуэдэ, Сирие пщэдей дыкӏуэнущ, ахэри лъэпкъ мащӏэу яхэсэс. Умащӏэу, къэралыгъуэ уимыӏэу, нэгъуэщӏым и къэралым ухэсу, уздэмылажьэу, уи бзэри пхъумэфынукъым, уи хабзэри пхъумэфынукъым. Мыхэр нэхъыбэр къэрал ӏуэхущ, хасэ ӏуэхукъым. Къэралыгъуэм и политикым, и стратегик планхэм, адрейм мыдрейм и бюджетым ухэӏэбэфын хуейщ, уи ӏыхьэр къыхэпхыфын хуейщ. Нобэ иджыпсту дэ пщигъуэнужым Тыркум щыӏэ политик партиям щыщ парламентым хэтым и тхьэмадэр зэрахъуэкӏати, щӏэуэ къытехьа тхьэмадэр езыр адыгэмэ, адыгэхэр фӏыуэ елъагъу, ецӏыху. Абы и дей дыӏухьащ, абы и жетӏащ, адрей политик партиями дыӏуохьэ, ахэми жыдоӏэ. Адыгэр мыбы лъэпкъэгъуу мы къэралым дэсу щытым, и бзэр хъумэнри къэралым и ӏуэху хъун хуейщ. Хасэхэм къыдэӏэпыкъун хуейщ. Хасэхэм къечэнджэщурэ езым зы политик гуэрхэр игъэкӏуэкӏын хуейщ. Бзэр умыпсэлъэф зэманыр къэнэжаӏым. Иджы бзэр уэрамми адыгэбзэкӏэ уопсэлъэфыр. Ауэ бзэр пхъумэным бюджет хуейщ. Бзэр пхъумэным политик лъэныкъуэхэри иӏэщ. Ар къэрал ӏуэхуси, мы ӏуэхухэр зезгъэкӏуэкӏынур городхэм щыӏэ хасэхэраӏым. Дызыкъуэтым жыхуэтӏэм хасэхэри хэтщ. Тыркум щыӏэ хасэхэр мыпхуэдэу зыкъуэту щымытауэ щытам, мыпхуэдэу зы КАФФЕД щымыӏауэ щытам, нобэ дэ зы политик партим и тхьэмадэм дей дыӏухьэу а къарукӏэ дыпсэлъэфынутэкъым. Хасэ цӏыкӏухэм дэтхэнэ зыри кӏуэурэ чэзурэ епсэлъэфынутэкъым. Мыбы Тыркур мыпхуэдэщ, дунейри апхуэдэщ. Дунейм щыӏэ адыгэ хасэхэри зым-зым нэхъыбэурэ дызэкӏэлъыкӏуэн хуейщ. Мес ДАХ-м и конгрессым дыщыкӏуам щыгъуэ абы щыжытӏащ. Мыр ди хэкущ. Сыт щыгъуэми мыбы дыкъэкӏуэн хуейщ. Ауэ фэри хэхэсым фыкъакӏуэ, фыкъытлъыгъуазэу, нэхъыбэрэ фыкъытхэту, ди зэхуэсхэм фыкъыхэту, цӏыхухэм фацӏыхуу, фэри цӏыхухэр фцӏыхуу, апхуэдэу дыщытын хуейщ. ДАХ-м и унафэщӏ гуп закъуэраӏым мыр. Хэкум дэтхэнэ щӏыпӏэми Моздок щыхуежьэи, Шапсыгъым нэс, хасэ куэд щыӏэхэщ. Мыхэр нэхъыбэурэ Тыркуми, Иорданми, Израилми, Европэми нэхъыбэурэ дызэкӏэлъыкӏуэу, ахэри къакӏуэ, дэри дыкӏуэу апхуэдэу дыщытын хуейщ. Экономик ӏуэхум тхьэмадэр тепсэлъыхьащ. Адыгагъэм ахъшэ къыпхуихьу хуежьэн хуейщ. Ахъшэ тебгъэкӏуэду, ари куэдым трагъэкӏуэдащ, мы хасэхэр ахъшэншэу къекӏуэкӏрэ, мис дызыщӏэс мы унэр дауэ ящӏа, сыт гугъухькӏэ ящӏа, ар дощӏэ. Ауэ мыбы ахъшэ тебгъэкӏуадэм ещхьу уи бизнесменхэм удэӏэпыкъун хуейщ, уи политик цӏыхухэм уадэӏэпыкъун хуейщ, нэхъыщхьэм дэкӏын щхьэкӏэ, уи щӏалэгъуалэм удэӏэпыкъун хуейщ. Дэ иджы ментор-менти жыдори зы программ идогъэкӏуэкӏыр. Университетым еджэу, щӏэуэ къыщӏэкӏауэ, щӏалэгъуалэм езыр дентисту щытым, а дентист ӏуэхум нэхъ хэзыщӏыкӏ зы адыгэм и де Ар пыдощӏэри, зы илъэскӏэ ар егъасэ. Мы ӏуэхур мыпхуэдэу йокӏуэкӏ жери. Дэтхэнэ зы бизнесым теухуауэ еджауэ щытми, абы нэхъ хэзыщӏыкӏ зыгуэрымрэ абырэ зыпыдощӏэри, абы толэжьыхьэр зэгъусэу. Мыр уегупсысым экономикэуи зы ӏуэхущ. А щӏалэгъуалэм мы акъылыр, мы ӏуэху щӏэкӏэр ахъшэ ирату къащэхуфыну зыгуэрӏэ. Ахэм доӏэпыкъу, нэхъ лъэщу бизнесмен ирехъу, нэхъ ӏэзэу дентист ирехъу, нэхъ ӏэзэу юрист ирехъу жыдори, апхуэдэу зыпытщӏауэ толэжьыхьыр. Мы ӏуэхухэр нобэ Тыркум щыдогъэкӏуэкӏ, пщэдей глобал жыдори зы систем щыӏэщ дунейм. Иорданым щыӏэ щӏалэгъуалэм щыщ мыбы, мыбы щыӏэм щыщ абы. Псори зэгъусэу хэкум, а дентистхэр зэгъусэу зыхуэсу зы конгресс хуэдэу. Уэ дауэ ӏуэху ебгъэкӏуэкӏрэ, сэ дауэ езгъэкӏуэкӏрэ, модрей бизнесменым и бизнесым теухуауэ. Мыхьэр зыпытщӏэу, зыӏутщӏэу, зым-зым епсалъэу едгъэкӏуэкӏын хуейщ дэ. Мы камп жыхуэтӏэхэр хэкуми щыдогъэкӏуэкӏ, Тыркуми щыдогъэкӏуэкӏ. Япэ дыдэ къашэн кърагъуэт жыдоӏэ щӏалэгъуалэхэм, ауэ абы ари ӏуэхушхуэщ. Иджыпсту лъэпкъыр мащӏэ хъууэ хуежьаси, ар ӏуэху цӏыкӏуэм, ӏуэхушхуэщ. Ауэ абы бизнесри хэтлъхьэн хуейщ. Адыгэу хъуар къэралым, дзэм, полисым, модрейм, мыдрейм хыхьэу ахъшэр къэралым къыӏихыу, игъащӏэкӏэ лъэщ мыхъуну. Пенсийм хэкӏым гугъуехь-сэрыхькӏэ псэууэ къэнэн ар хэднэн хуейщ. Бизнесыр зэгъусэу компани яухуэу, зыдэлажьэу, а щӏалэгъуалэр апхуэдэуи зэрыцӏыхун хуейщ. Мыбыи дэркӏэ ӏэмалышхуэ иӏэщ, мис иджыпсту Иорданым къикӏауэ мыбы щыпсэу адыгэ щыӏэхэщ, Сирием къикӏауэ мыбы щыпсэу щыӏэхэщ, Израилым благъэ хъухъуауэ цӏыху диӏэхэщ, хэкур апхуэдэщ. Мыр зы нетворку уеплъым, ахъшэшхуэ къыпыкӏыну зы ӏуэхущ, ауэ ахъшэ гупсысэ хэлъхьэн экономик лъэныкъуэкӏэ еплъын хуейщ. Политикери апхуэдэщ, экономикери апхуэдэщ. Дэ бгъэм лъэныкъуитӏкӏэ дамитӏ тетын хуейщ лъэтэным щхьэ, ара? Зыр политикс, зыр экономикс. Дызэрымылъэщым мы лъэныкъуитӏри хэтщ. Дызыкъуэтым политикымкӏэ нэхъ лъэщ дыхъунущ. Экономикымкӏэ а лъэхъэнэмкӏэ нэхъ лъэщ дыхъунущ. Ауэ дызыкъуэтын хуейщ япэ дыдэ. Дэ тщыщ зыгуэр зы политик партийм. Сэ си партий мыхъуу нэгъуэщӏ зы партиймкӏэ депутат хъуну хыхьауэ щытым, я дэ майор хъуну хыхьауэ щытым, мыр сэ сщыщӏэм, мыбы сэ рей естынӏэм жыпӏэнуӏэм. Ар адыгэ сэ абы сыдэӏэпыкъун хуейщ. Жыпӏэу абы удэлажьэу апхуэдэу узыкъуэт хъум, политикми къару ущиӏэнущ, экономик ӏуэхуми къару ущиӏэнущ. Абы щыгъуэ ди щӏалэгъуалэм ӏуэху ялъыхъуэу щытым, дэ ди бизнесменым и деж лэжьэфынущ. Ар ӏуэхушхуэщ, ауэ тыншӏэм ди адыгэм дэтхэнэ зым зы гъуэгу яубыду, дэтхэнэ зыр адрей адыгэр зримыпэсу кӏуэху, мыр хэднэху лъэщ дыхъунуӏэм. Лъэщ дыхъунум щхьэ дызэкъуэту, зым-зым дыдэлажьэу, дыдэӏэпыкъуу, дауэ тхьынуми абы и ӏэмалхэм дегупсысын хуейщ. Абы япэ дыдэ зым-зым зэрыцӏыхуным и ӏэмалыр медиа жыхуэтӏэраси, ари диӏэ. Иджыпсту Тхьэразы ӏуху Нарт Алаш Адыгэ ITV-мкӏэ мес Иорданым щыӏэри, Израилым щыӏэри, Тыркум щыӏэри, хэкум щыӏэри псори зрепх, ауэ гугъуехь бэлыхь-сэрыхькӏэ ехьыр, ар дощӏэ, дыдэӏэпыкъуфрэ. Дызыхуейм хуэдиз, ди гум илъым хуэдиз дыдэӏэпыкъуфрэ. Нэхъ ӏэмалышхуэхэр иӏэу медиа диӏэн хуейщ. Хэкумкӏэ мыбыкӏэ зыхуэдгъэзауэ депсэлъащ дыщыкӏуам щыгъуэ. Хэкум щыӏэ ӏуэхухэр къыщыхъур, псоми и хъыбарыр хэхэсым ирагъэщӏэну сателлайтымкӏэ уеплъыфу, интернетымкӏэ адыгэбзэкӏэ уедэӏуэфу зы систем дыухуэн хуейщ. Медиамкӏэ дызэрыщӏэу хъун хуейщ. Нэхъ дызэрыцӏыхун хуейс, абы щхьэ мыбы телэжьыхь, мыбы къакӏуэ кӏуэжу зы бжыгъэкӏэ журналист диӏэщ хэку лъэныкъуэм Тхьэр арэзы къахухъу жыдоӏэ, Нарти Тхьэр арэзы къыхухъу мыбы гурэ псэрэкӏэ зэрыхуэлажьэр зы гуп цӏыкӏу и гъусэу. Ари лъыгъуазэс, иншаллах пщэдей пщэдей дэкӏым адыгэм зиужьыжым, нэхъ лъэщу зы адыгэ хъум, лъэпкъ хъум, адыгэ ITV-ри нэхъ лъэщ хъуну дыщогугъур, нобэ ишэчар пщэдей ӏэмалышхуэ игъуэтауэ имышэчу нэхъ тыншу лажьэу тлъагъунщ, иншаллах, дунейм дэнэ щыӏэ адыгэри зым зым лъыгъуазэу, зым зым дэӏэпыкъуу, зым зым дэлажьэу, зым нимыгъэсыфыр адрейр къыдэӏэпыкъуу игъэтэмэму апхуэдэу дыздэлэжьэну ди гум илъыр аращ, Алыхьым долъэӏу къыдигъэлъыӏуэнкӏэ. Burada bahsettiğimiz Хасэм и тхьэмадэхэм абы теухуауэ. Ana vatanda bize destek veren dernek başkanlarımıza, dernek yöneticilerine, dönüşçü arkadaşlarımıza, Щелъауэ минитӏрэ тӏощӏрэ тху гъэм абы дыкӏуэнущ, хьэщӏапӏэ дыкӏуэнущ, гупышхуэурэ. Hepsine sizlere Фэр щхьэкӏэ мы ӏуэхур зэрыфщӏам щхьэкӏэ, мы нэтыным щхьэкӏэ фӏыщӏэ фхудощӏ, упсэу.